Юлашки вӑхӑтра экстремизм пӗрлешӗвӗсем тӗнпе хупланма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗн организацийӗсен йышӗ ӳснӗрен хӑшӗ чӑнласах ырӑ шухӑшпа йӗркеленнине уйӑрма йывӑр. Республикӑри тӗн пӗрлешӗвӗсемпе ӗҫлекен канаш хӑрушлӑха сирме профилактика ӗҫӗсем ирттерет. 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинче пурӗ 216 тӗн пӗрлешӗвӗ ӗҫленине палӑртнӑ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ 307-пе танлашать. 95% пирӗн республикӑра православи тӗнне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ вӑл ҫак православи йӑли-йӗркисем вӗсем ҫирӗпленсе юлнӑ. Ку вӑл ҫакнашкал ҫынсем ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗрен секта пуҫласа яракансем, тӗрлӗрен ҫак ҫамрӑксене пӑлхатса тӑракан ҫынсем вӗсем, ну, мӗнле каламалла, пурнӑҫра хӑйсене тупма пултарайман ҫынсем пуль тесе шутлатӑп вӗсене. Обществӑри тӑнӑҫлӑха пӑлхатма тӑрӑшакансем ҫук мар. Пӗлтӗр Чӑвашра интернетра экстремизмла, терроризмла материалсем вырнаҫтаракан ҫамрӑксене тытса чарма май килнӗ. Хайхискерсем халӑх хушшинче вӑрҫӑ пуҫармалли чӗнӳсем, кӗнеке таврашӗ вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Пурӗ виҫӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ытларах икка ҫак экстремистла сектӑсем вӗсем икка ҫынна асап кӑтартас, хурах пусассипе, тепӗр чухне вӗлерессипе те ҫыхӑннӑ япаласем. Вот, ну, пурпӗрех ӗнтӗ пурнӑҫра малти вырӑнта пурпӗрех ӗнтӗ килӗшӳ, юрату, малашне ӑнтӑлни кирлӗ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене хӑйсен ҫулне тӗрӗс суйласа илме ыйтасшӑн. Тӗн пӗрлешӗвӗпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсем 2013 ҫулта ытларах палӑрнӑ. Пӗр свидетель Иегова организацие пула ҫеҫ чылай ентешӗн шар курма тивнӗ. Канашлура апрелӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри ҫынсем нумай пухӑнакан вырӑнсенче ятарлӑ социаллӑ реклама вырнаҫтарма йышӑнчӗҫ. Унта сывлӑха упрамалли, общество хушшинче килӗшӗве ҫирӗплетмелли чӗнӳсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев.